Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais pa progresá. Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon kilo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku pa, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes Mi tin ku resolvé problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Mi por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia pa mi skirbi mi idioma mas mihó. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa Pint'é tur na kolor Pa mundu por mir'é I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avanzá, abri ku bo pintura konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura kaminda pa dianan kla. Bon dia. Bon dia. Mata. Nos ta conversando awe cu nos papia tocante con con papiamento a bin den riba pantaya. Nan nos bisa for di su inicio ora cu Comapa e tempo ey cu tabata e organo cu tabata guia e proceso pa gobierno insular Kon el a lanta un sede? Anto, segun a komprendé, el a lanta e sede, pero abo tabata e promé direktor. Kon e proseso ei a bai? Korekto. Manera e tempu ei mi tabata traha na Schooladviesdienst, den departamento ku ta atendé ku guia di skolnan. E organisashon Comapa a tende ku mi a hasi papiamentu, e alo papiamentu. Si, e tempu ei ta tempu di alo papiamentu. Alo papiamentu, pero nan a bisa mi, nan a aserká mi ku mi por tende nan un ratu, un reunion, pasobra nan a buska den e papiamentistanan, esnan ku a hasi alo papiamentu promé, di seguro ocho pa dies aña promé ku esei. Sí. Pero niun hende no tabata hap, niun hende no tabata interesá pa pone nan skouder bou di e kosnan ei. E trabounan a kuminsá di bai buska unda ta bai sinta. Ok, i esei ta. So mi no por a bai keda sinta na 84. 84. No por a bai keda sinta den School Adviesdienst pa por prepará, pasobra tin ku prepará un lugá pa bo risibí e hendenan pa bo kuminsá e trabounan. Exacto. Anto e prome localidad a bira e cas di conciërge, e conciërge no kier e no kier a bay biba den dje pasobra no tabata na su agrado di. Amadonita Mavo. E tabata un casita apart, mi ta corda. Un cas apart, na parera ei. Na parera ei, mi ta corda. Frente dje skol. Exacto. E conciërge no a gusta e cas. Exacto. El a bisa e no ta biba den, dus e ta tin basta dia para mera no con comprende cu e ta ta bashí. Mi ta corda e lugar, mi ta corda como a sinta einan reuni, pasobra mi tambe ta tin un aña na Corsou e tempo ei. Ok, si. Anto, konta nos ku ken bo a traha, kuantu tempu bo a keda, No, ki bo e promé periodo ta mi so, Ta bo so. So, so, so pa bai wak kiko ta bai hasi. Eksakto. Tur e promé trabounan ei, manera nan ta bisa trabounan pionero mi a hasi fo'i start Eksakto. pa instalá e ofisina anto pa kuminsá prepará kiko awor. Anto kada be mi ta duna feedback na Comapa pa wak, ok, nos ta bin ku un kondishon So papiamentu bai drenta enseñansa básiko komo materia, vak. Tambe e ora mester a traha literatura pa mucha, dus mester algun di e bukinan ainda, anto pa e muchanan tin material pa nan lesa. Ke mester un simia di tur loke tin awor. Korekto. Dosente, material pa edukashon di dosente, Mucha bukinan pa e mucha. Anto método. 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 Eksakto. Dus e ora ei nan a kuminsá tenta un grupo ku mi mes a forma e ora ei pa bai traha riba material edukativo nan ta tenta nos grupo meta. Grupo meta mi ta kòrda. Pasobra nos a bisa no bon por yega kawon manda hende plak plak kos yega kawon leuk anto tekstonan a seka sin bo tin un meta ku ta kore ku e pensamentu te klas seis kiko bo ke logra ku e Vak, lokual e grupo Meta a desaroyá, a kohe pone un banda. Aha, ku no, esunnan leuk di plachi aki, tekst aki, kiko kiko, esei si lo ta ta aktivo, pero mester a bin e meta, anto di mes elaborá riba e meta. No a komprondé esei, anto a kohe tur e trabounan ei ku nos ta reuní dos tres bia pa siman na Akademia Pedagógiko, a kohe pone un banda. Otro hende pop up ku si a traha e. E papiamentu no sirbió. Korekto. Mi ta ta kosnan ku ta pasa. Mi sa Luchanan. Den tere kuarenta aña ku nos ta den e tere proseso aki mi ta kere bo por bisa ku masha tantu kos a kuminsá por ehèmpel eduká e maestronan pa nan duna papiamentu komo lenga di instrukshon pero ora nan a bai duna lès ta un buki ku ta ku ta trata e materia papiamentu ku ta trobe un otro kos. Ke men di nunka un inovashon no ta kana Manera segun un lea, no? Gobierno ta bisa un cos, e ta cambia den den Anto tin forsanan tin hopi forsa ku ta kontra, forsanan kontra, forsanan ku ke trèkè na nan mes, tur eseinan mester a atendé kuné e periodo ei. Awor bo konta bo konta nos di henter bo trayekto di papiamentu, ku a set up e materialnan, a pasa pa un otro grupo ku a traha e Papiamentu nos idioma. E metodo. E metodo. Pero tin otro kos ku a hasi toch? Dus e parti di repatriashon a duna les na e personal dosente di skolnan avansá. Pasobra mester a traha material pa esnan avansá tambe. Ora e papiamentu yega. A drenta einan. Ku tabata un par di aña. Dus e ora ei mester a prepará e material anto duna e lèsnan. Dus a duna durante di kuater aña. Hopi bon. Durante di e periodo ei Boneiru a pidi pa hendenan tambe parti a bai un grupo di no a bai un evaluashon rònt di e dosentenan di papiamentu na Kòrsou anto un manera òf otro mi a haña e mihó evaluashon. Anto pasobra mi ku un otro meneer awor aki ta esun a haña e mihó evaluashon nan pidi nos dos pa bai duna lès na Boneiru no na personal dosente so. Pero na ambtenaarnan ku grupo sosial. Sí. Dus tabata biaha dos dia pa siman, bai Boneiru, duna les, bin bek e mesun anochi. Sí. Pa bai traha siguiente dia gewoon. Exactamente. Segun mi sede tambe tabata importante pasobra ta nan a guia e proseso di duna ortografia na henter nan e cuerpo di ambtenaar cu a hasi. Mi tambe a hasi esey. Si bo tambe tabata te. Tambe tin hende no tabatin e curashi pa start. Mi sa cu ta corda Poppy Verboom no tambe a hasi e elo. Si. Tabata na galeria. Si. E tambe a hasi elo. Si. Ami cu Seti a cuminsa e proceso despues. Dos so. Nos dos so. Seti a bin despues cu mi a bin despues. Ok. Pero en todo caso esey tabata e henter na nos bisa. Sede di papiamentu ku mapa ta ta hopi importante pa pone papiamentu riba pantaya. Korekto. Nos a duna e periodo ei na Peter Stuyvesant, a dabi pa nochi e lèsnan. To asta nos a bisa wèl laga prensa tambe sostené. Dus e ora ei ami ta persona ku a duna prensa, tur e prensa ku ta skirbi ku nan por a bin sigui e lèsnan di no solamente ortografia pero bon uso tambe. Uso tambe. Si, mi ta kòrda e prome metodo di bon uso ku. Korekto, si. Bo a traha tambe huntu ku Teritorio Insular di Kòrsou. Awor, ki ora bo a nan nos bisa despues di esei, mi topa bo na Fundashon Material pa Skol. Tin un lapso di tempu entre e temporada ku bo a keda na sede i e temporada ku bo a topa bo na Fundashon Material pa Skol. Konta nos, ora bo a yega Material pa Skol, ki a pasa den e proseso pa bo yega einan? Ta asina ku ora e lokalidat a bira muchu chikitu den e kas di konsherge na Parera, mester a muda pa Skaloweg. Skaloweg. Den e edifisio ei ta tin un komienso di sede, no, Fundashon Material pa Skol. Fundashon Material pa Skol e ora. E ora ei e dos organisashonnan tabata pareu den e edifisio ei tambe. Fundashon Material pa Skol. Pariba di Ritz. I sede di papia. Korekto, si. Ok. E ora ei kasi a kuminsá traha huntu ku e momento ei pasobra mester a traha material edukativo. Si. Anto e su material edukativo di papiamentu tambe mester a desaroyá. Si. Asina a krese drenta den otro kasi. Pero despues a bin un desenlace, splitsing, den di atrobe. Si. Anto e ora ei despues tempu Fundashon Material pa Skol a lanta, SGE a lanta ku SGE, Sentro Guia Edukashonal. Sentro Guia Edukashonal. Anto nan mester ku fide mester a drenta den e mesun edifisio na Janodeweg. Pero dor di sierto kosnan manera di forsanan forsanan a drenta den otro anto ei ta Fundashon Material pa Skol so a drenta den e edifisio. Ami no a drenta mesora. Ei den. No, e no promé ta tin. E ora ei no, ami, mi ta bisa e persona. Ami persona no a bai ora nan a bai. Ok. Ya no a bai wèg. Ok. Pasobra a aserká mi pa kuminsá ku e Instituto di Formashon di Computer di Fafik. Di Fafik, ok. Di Fafik, anto a mi a lanta esei tambe fo'i nada bin ariba. Si, bo a bai Fafik e ora. Dus e ora ei despues sinku, seis aña na Sede di Papiamentu, ma pa e Fafik lanta e instituto m'a keda dies aña. Anto durante di e periodo ei m'a topa hende di Fundashon Material pa Skol pa duna nan formashon di computer, traha ku computer, traha ku personal, esun anterior ei a kuminsá trèk dikon mi no ta bin Fundashon Material pa Skol. Sí, anto ki ora bo a kuminsá na Fundashon Material pa Skol? Na añanan nobenta. Na añanan nobenta. Pasobra mi ta kòrda na añanan nobenta ta tin henter un desaroyo tambe. Pasobra ta tin Instituto Lingüístiko Antiano kaminda ami tabata traha huntu ku Frank Martinus. Anto e idea ta ta pa Instituto Lingüístiko Antiano ku FPI bira ku e tempu ei a lanta tambe bira un instituto pero esei tampoko no a logra. No. Na sierto Bisa forsanan, forsanan anto hende Sí, e ora ei a lanta Fundashon Material pa Skol un banda i Fundashon Planifikashon di Idioma otro banda. A lanta no, Fundashon Material pa Skol ta teka. El a lanta promé. Sí, pero kiko a pasa e ora ei e e sede sede di Papiamentu tabata den e edifisio na Scaloweg. Fundashon Material pa Skol a bai Janodeweg, anto sede di Papiamentu a keda kologá einan. E ora ei anto e ora ei a desidí ku no No por keda ku e sede di Papiamentu asina a drenta rumi e momento ei ami no ta tema ku e idea ku kambia e nòmber e mester bira Instituto Nashonal di Idioma a bira INDI bou di Joselin bou di Joselin Korekto anto den e forsanan ku ta trèk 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 a bini e ora ei a kambia di INDI, Instituto Nacional di Idioma, a bira Fundashon Planifikashon di Idioma ku a bai e ora ei segun mi tambe i a Noordenweg un tiki. Sí, sí, a Noordenweg a muda sali kompleto fo'i di. Sí, despues el a bai natural trobe nan a bai huntu den un edifisio. Den e mesun edifisio na Noordenweg. Na Noordenweg. Awor e ironia di bida ta, Irene, Ku Instituto Nashonal di Idioma a sali fo'i Fundashon Planifikashon di Idioma i a lant'é resien. Esun awor e instituto. E instituto, si. Dus ironia di bida ta nos ta separá, bolé bolé Naturalesa ta trese nos bèk. Trese nos bèk. Sí, laga nos laga e pida te ei. Anto konta mi di bo trabou na Fundashon Material pa Skol. No tabata un fundashon gewoon. No, mi sa, pero konta nos, konta nos Struktura, anto e parti di gobièrnu tambe ta da nombra hende den e fundashon ei. Exacto. Dus e periodo ei mi a kuminsá komo hefe di e afdeling, e departamento di mediateka, pa duna informashon i workshop na personal dosente. Pero tiki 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 den desaroyo ami ta mira kos ta hasi a hasi nan. Bo a haña un yamada un dia di direktiva, bestuur, pa mi bin un reunion, pasobra nan tabata reuní den ora di pausa di nos di trabou seria entre di mitad di un pa mitad di dos, dos or. So mi por bin den e reunion. Ora mi a bai e reunion, ami a pensa ku ta por robes mi a hasi, kiko tin ku mi tin ku bai den e reunion. Loga a resulta ku nan a pidi mi pa bira direktor. Tuma keda di nan te ki fecha? 2012. 2012. Ke men trobe un dékada, mas ku un dékada pa bo bisa. Sí. E kambio di nòmber vak a bira edukatiegebied, área di edukashon, ku tur e nòmbernan. Sí, e diferente áreanan di edukashon. Área di edukashon. Desaroyá. Sí, mester desaroyá. Sí. Anto mester reuní ku hende pa yuda nan, forma nan, mester forma nan kon nan tin ku desaroyá e material. Awor e área. Eksakto. A desaroyá materia pa áreanan. Mi ta kòrda m'a wak un buki di matemátika. Korekto. Ful desaroyá. Tampoko no drenta nunka den. Pa dende bisa forsanan kontra, paso asta ta tin un meneer ku wou ta bin for Hulanda lo bisa ku nos, el a tende ku nos no ta traha material edukativo. Anto mi mester a bai fo'i mi esun na Skalo ku tegenwoordig meneer pa bai responsabilisá pa kiko ta hasi anto. Pues mi a puntra ku e sekretario. Inicio a krea un ambiente komo si fuera Fundashon Material pa Skol no ta traha material. Si, ok. Kiko mi a hasi e ora ei? Mi a bis'é mi ta e sekretario ta yama mi pa traha e sita pa mi bai Skalo. Mi ke bini, sigur lo mi bini, mi ta tene kuenta ku e ora ku a duna mi, pero mi ta kere ku e ora no ta yega mi. A bisa sekretaria, un ora no ta sufisiente pa mi splika señor Wawi kiko nos ta hasi. Mi por haña dos ora. E di, ku señora, mi di puntra, semper ora bo puntra bo por haña si òf no. El a bai puntra bin bèk na telefòn. E di si. Meneer Wawo di si. Anto ora el a bin bek mi di un mas pregunta. Na lugar di ami bin Skyloweg, meneer Wawo por bin Fundashon Material pa Skol? El a bin di BZK? El a bin. Segun mi, mi ta pasa na altura di tur e strukturanan, pero foi pa Hulanda e tabata den Raad van State Si, si, si. E tabata representá nos, e tabata representá nos den Raad van State. Si, si. Na lugar di ami bai Skyloweg. E bin wak. E bin Fundashon Material pa Skol. Mi a bis'é dikon, splik'é dikon mi ta hasi e petishon, e por bisa si òf nò. Pero si mi ke mustr'é kiko nos ta hasi, mi no por hinka e material den mi bahul i yena mi outo ainda e ta yega. Pero si e bini, e por mira tur lokual nos ta hasi. Dus fabor puntr'é si e por bini, pasobra e ora mi e tin mihó idea kiko nos ta hasi. Anto el a bin. No mas a ku gana, pero el a bin. Despues nos a sali bon amigu. Exacto. El a haya su kuminda ku nos no ta hasiendo nada. Pero ora ku el a mira kiko nos a hasi i mas splik'é tur e kosnan, mi mustra tur dokumentashon kada bes ku nos pidi san pa tal kos, anto nos no ta haya kontesta. Exacto. Mi den a spliké diferente. Bo mester tin sèn pa bo desaroyá algo. Por desaroyá mester paga hende, mester paga e material. Sèn mester bin ai di gobièrnu ku ta tin un fondo i sona òf un kos asina. Sona tambe. Pero mi a spliké di tal manera. Tin meskos ku nos ta kome pan, bo por kome pan Ku bo yega na un panaderia kumpra mesor un henten kla. Te mende si tin un material edukativo kla, pakiko nos ta bai traha un si nos a analis'é anto Bo por tradusí, bo por adaptá. Si, dus e ora ei nos a haña pan kla. Si. Pero mi por haña e mansa kla tambe, anto tambe mes ta hinka den fòrnu. Si. Dus por ta algu ta ta desaroyá kaba. Nos a analis'é, e ta bon, nos por drech'é, nos por pone algu mas aserka na e ingredientenan, el a bira material. Pero bo tin tambe ku bo no, e pan ku bo ke traha no ta eksistí. Esei ta lokual ta sosodiendo. As mi di, pa e ta komprendibel mi ta splik'é ku e análisis di pan. Bo por kumpra pan kla, bo por kumpra pan, pan dushi, pan tur sort i sort, pero esei tambe no sa hasi. Anto esun ku bo tin ku Djis hinka den fòrno, bo a haña lokual bo ke na pan dushi òf pan òf whatever. Tambe nos a hasi, anto bo tin esunnan ku mester krea fo'i nada e pan òf e pan dushi. Anto esei bo tin ku forma e hendenan ku workshop, bo tin ku siña nan kon ta hinka e material den otro, bo tin ku siña nan kon hinka den e fòrno, kon kon largu e tin ku keda den e fòrno pa e por sirbi pa enseñansa. Aunke nos, nos komo Kòrsou no ta ehèmpel pa hopi pais na mundu, pasobra Nos ta un ehèmpel sigur. Mi ta, mi ta, mi a traha ku Jamaica, mi a traha ku Guyana pa yuda nan den nan proseso pa introdusí papia, nan idioma materno, Surinam tambe mi a yuda, Aruba. Anto bo ta ripará ku hopi kos ora bo kuminsá bo no ta ni konsiente di dje. Ta ora bo ta den bo ta ripará, no, pero e koi tambe falta, no, dus e problemanan ta keda Nan nos pensa acumula, anto si bo no pensa nan delanta, e temporada ta bira mas largo, Pero bo bo caba mester un producto. tin manera nan ta bisa na ingles, think out of the box ora e problema presenta, Natural. kon bo tin ku soluciona. Natural, pero bo mester a hacié un bia pa bo tin e experiencia ku bo por nan nos bisa den un siguiente fase atende kuné. Anto ban einan Irene, a yega un momento ku Kòrsou no a sigui traha material pa edukashon den e diferente materianan. A keda na nos bisa ku ta duna papiamentu komo materia so na skol. Ok. Anto ki esei a No, esei, esei, esei ta un desishon ku no ta via FMS a tum'é. Dus esei No, mi sa, otro mi sa, personan, mi sa. direktivonan di skol Mi sa. ku a opta pa nan ke bestel material di Hulanda. Sí, dus, pero esei no a sòru tambe pa e impreshon keda mantené ku no tin material. Esei ta despues ku mi ami no ta tin mas. Ok. A pasa. Dus mi tin detaye, ma ta bo ta tende, anto mi no ke splika nada ku No, natural, natural, natural. Pero manera Mi mi ta kere ta e ta splikando. ku e e maneho di idioma tambe no a bai den direkshon bo ta traha material pa e diferente materianan, ounke despues a traha basta material tambe na papiamentu i na hulandes. Pero ta tin kada bes personan ta bisando ku no tin, anto kada bes mi ta invita prensa, espesialmente Tele Curaçao, anto nos ta ekspone tur material den tur kamber, den tur hal, tur kaminda, anto nan ta bisa ora nan Pero wak ta bon pa papia di esei, ta bon pa papia di esei, pasobra E mente, nan nos bisa, nan nos di nos a crea un impresion, anto ta keda mantene e impresion cu no ta cuadra cu e realidad di nos idioma. Esey ta algo cu nan nos bisa cada bes nos ta topa, cada bes nos te awe, te awe. Wawo, nos a splica meneer Wawo, e ta bisa, mi ta mira tanto cos asina, kico ta Pero te awe tin un señora Kevelaar cu ta bisa henter ora cu ta compara e cashi buki di Corsou ke kashi buki di papiamentu, ke kashi buki di hulandes, anto e ta defendé sierto kos a base di Esun hende ku nan konsenshi, ami ta bisa. Pasobra meneer Wou a puntra tambe dikon nan nan ta bisa tantu kos asina, anto mi ta mira asina tantu kamer yin ku masha hopi kos mes na papiamentu. Dus e ora ei mi a bisa meneer, nos ta sinta den mi kantor, mi di meneer wak e oloshi na muraya ei Tambe a trobe un komparashon mas. E oloshi tin basta aña kologá einan. Dus m'a drenta den mi kantor, m'a kustumbrá di wak e oloshi. Ya. Awor, di repente, e sekretaria a disidí ku e oloshi no ta bon einan, nan ta pone na aya banda. Dus, Bo ta buska e ora kada bes na. Kada bes ami ta anda den mi kantor, mi ta bisa bo, ta kita falta e oloshi aki. Dikon a kambia? Dikon a kambia pone aya? Exacto. Anto mi ta irita pasobra te secretario a dicidi. Aha, aha. Mi di t'esey ta pasando. Exacto. Si ami mes a cambi'e, mi tin cu irita cu e secretario. Exacto. Ami a cambi'e. Awor ki ta pasando? E cambio den enseñansa pa cu idioma anto pa uso di papiamento no ta a crece sali den veld. Anto e resistencia ta bin unda nos a cambia. Dus e ora mi no kere, mi no kere. Pero pa e Diferente caminda, diferente caminda nos a tende y nos a pidi pa e directivonan di scol atende cu nan ta haya material y laga nan den clashi den Esey ta berdad, esey ta berdad tambe. Pero mi tin cu bisa bo si e parti aki cu e e origen. di henter e maneho di papiamentu a sali di dosente, no di gobièrnu. Nan nos bisa SITEC a lucha despues di ku bai bek, no ku mapa. Komapa e tempu ei a bin. Si, pero Komapa atrobe ta ta un organo di gobièrnu, ta papia di maestro di skol ku den SITEC ora ku nan a hiba nan lucha pa nan nos bisa hende muhé ku hende hòmber haña mesun salario, nan ta tin un di nan kondishonnan ta ku papiamentu tambe ta drenta skol. Kimen di e lucha no a kuminsá den gobièrnu. Pasobra hopi ya gobièrnu ta sigui un pensamentu den pueblo, anto mi ta kere nos tur sa kon papiamentu ta krese den e poblashon, kon el a kon nos a bai ta atendé kuné, enton el a bira kada bes mas importante pa gobièrnu. Pero e sali fe gobièrnu si, el a sali fe nan nos bisa e gremio, anto natural semper tin diferensha di opinion, un ta si, un ta no. E oloshi ta einan òf e oloshi ta einan òf nos ta kita e oloshi mei pone un otro. Ok, awor abo a haña bo mes na sierto momento den e posishon ku ta bo ta disidí den enseñansa, bo a bira minister di enseñansa tambe. No, p'esei mes mi bisa e papiamentu a keda biba, anto a seka kada be UNESCO ta boga pa atendé idioma materno. Pues si mi tin un oportunidat, anto fe tempu mi ta na sede na Fundashon Material pa Skol ta tin hopi kontakto ku Richard Hooi, Yerba Seku ku tambe tabata traha material pa rekapasitashon di personal dosente. Kimen Chano Margaretha sin loke el a hasi pa Papiamentu tabata e punto di salida na un banda, anto Richard Hooi ku e grupo di Fiki nan tabata ke pa hasi algu ku e parti lokal di Papiamentu. Esun ku a papia prome biantu. Esei a bira e proklamashon pa dia ocho Chano. Anto, Chano Margaretha ta esun ku a keda papia, papia, papia den parlamento e nivelnan mas altu di Kòrsou. Anto Elisabeth dun'é e honor. Sí. El a hasi riba ocho di febrüari 1958. Sí. Laga nos wak ku nos por proklamá e dia ei. Exactamente. Anto Aseco a pone algu dediká na Chano Margaretha, Modesto Chano Margaretha, a pone un kaya, Kaya Rooi Santu, na su nòmber. Sí, mi ta kòrda henter e proseso pasobra mi ta ta asistí bo den tempu. Korekto. Exacto. Ok, e ora ei awor nos ta dilanti di un aña mas di kaminda e proklamashon ku abo a trese ta keda ehekutá. Kon bo a mir'é despues ku abo a trahe? El a el nan a ke nos a keda mantené, Chano a keda mantené, nan nos bisa Parlamento sigur ta duna hopi atenshon n'e, 21 tambe, pero abo pensamentu ta ta ban kana yega di ocho pa 21. Ocho pa 21. Anto bo ta haña el a keda, e idea a keda. Segun mi e no ta biba di ocho pa 21. Sí. Ta dediká na ocho i ta dediká na 21. Exacto. Pero e dia E dia e periodo ei un tiki mas tardi. Exacto. Nan sa bisa e no mester ta dediká simpelmente na papiamentu su ortografia ku su gramátika. Tin hopi mas. Nos tin diferente lokutor ku ta papia papiamentu. Ban wak kua di nan lo ke algu mas di formashon. Bo por dediká na hubentut, bo por dediká na músiko, bo por dediká. Bukinan ku ántes a skibi ku awor i no tin e ortografia, kiko nos por hasi ku nan? Eksaktamente. Kinan ta bisa nos di e desaroyo di papiamentu? Kuantu kabia mi ta konsumí pa avisionan ku ta sali na televishon? E papiamentu no ta korekto. Tempu di sede di papiamentu Poko di mama nan koregí nan. Si, bo bo sa kin tende poko di ari? Na sine mi ta ta, nan ta papia di un film. Por bon di un propaganda na sine. Anto nos na sine, nos ta papia di pelikula. Mucha yòn ta ta papia, mi no ke bisa nada malo di mucha yòn, pero e no sa. Nan no sa. E no sa. E bokabulario, pero nan no ta buska derechi tampoko. Si. Anto esei mi ta haña lastima, pasobra bo no sa Fácil bo ta kue di e otro si homber plaka den dje, anto bo no ta buska pasobra si bo ta bai skibi algu òf papia algu na hulandes òf di ingles bo ta buska pa sa. Sí. Anto e actitud e a mester bin. Exacto. Buska pa sa ku hasi mihó. Loke abo a bisa bo na kuminsamentu di e di e entrevista aki, bo mester papia un papiamentu perfecto pasobra bo ke papia un hulandes perfecto, ke papia un ingles perfecto. Ke men Si bo no ta trata bo lenga asina, ke ta bisa di bo? Kiko otro ta pensa di bo? Si pero bo mes, kòrda bon, abo no ta trata bo mes bon. Ki men kon un otro hende ta bai mira abo si abo ta trata bo lenga manera ta un kos ku no ta importante? Ki men si hulandes ta importante pa bo, spañó ta importante pa bo, ingles ta importante pa bo, hasi e mes kos ku bo lenga. Korekto, si. Anto momento tabata duna e dosentenan di skolnan avansá lès di papiamentu rekapasitashon, nan ta bisa papia gewoon. E kiko men papia gewoon? Sí, manera nos ta usa e terminologia sustantivo. Bisa gewoon ta zelfstandig naamwoord. No, no, e ta gewoon. Mi ta splika bo kiko ta un sustantivo. Mi no tin mester usa hulandes pa bo komprondé kiko ta un sustantivo. Awel, ta un lucha largu bo ta hiba. So mi tambe den mesun situashon ku bo, bo ta splika, pero nos mente a wòrdu formá den hulandes. Korendi hopi bia nos tin ku ora nos ta splika un dosente, bo tin ku bai bèk. Ami no ta referí na otro idioma. No, bo ta referí, pero bo ta splika e kos, anto pa Pa nan por atendé kuné, bo tin ku lenke ku loke nan sa kaba. Pasobra si no. Nan lenke ora bo duna eksplikashon. No, ami ta tin un manera, bo tin ku lenke abo mes. Si mi splika abo ku un sustantivo, ku ta un obheto òf un persona òf kiko ta, bo mester komprondé ku ora, ah, zelfstandig naam, oh, ta bèrdat. Abo lenke, mi no ta lenke na hulandes. Sí, sí, mi ta komprondé bo pedagogia. Mi ta hasi manera nan no konosé otro idioma. Kon mi ta splika un mucha ku no konosé hulandes? Un sustantivo. Mi ta sa, bo tin ku splika e zelfstandig naamwoord den su lenga, zelfstandig naamwoord meestal ta un obheto, un persona of un ki. Asina bo tin ku splik'é pa e komprendé e parti di e konsepto. Hopi bon. Irene, masha danki pa e entrevista. Nos a nos a papia hopi di hopi diferente tema. Mi ke sera e parti aki pa gradisé bo. Anto tambe gradisí pa tur e trabou ku bo a hasi pa papiamentu ku bo ta hasiendo ainda. Anto Ku plaser. Eksakto. Haña un rekonosimentu si pa bo trabou di papiamentu, pero el a bin djafó, el a bin di splika ku ta e e organisashon ku ta traha ku papiamentu na Hulanda. E proklamashon ei ta e nan nos bisa e e e loke nan a entregá na bo ta un plakat pa e trabou ku bo a hasi kuminsando ofresé di papiamentu te ku bo te ku e momento ku bo bira minister. Anto ta esaki Irene ta bon Pa nos rekordá e tempu ei kaminda nos dos ta pará huntu ta tuma e plakat aki, òf no? E tabata na òktober 2015. 2015. Anto ku mi ta gradisido ku Ruben Seferina, hopi, hopi, hopi gradisido ku el a hasi e intento pa duna un rekonosementu asina aki na mi. Anto mi te mi ta splika tambe ku Fundashon Splika ta hasi hopi pa papiamentu na Hulanda. Eksakto. Hopi mes. Eksakto. Anto awor aki nan ta traha hopi ku Boneiru. Laga nos bisa danki Irene un bia mas. Si. Awor for di Kòrsou. Oké. Mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan di mi bida. Mi bon amigunan, mi bon amigunan. Mi guitara, mi pen ku mi papel. Mi bon amigunan di mi bida. Mi guitara, mi pen ku mi papel. Bon boluntat ku no sa falta. Ta testigu di mi ser. Mi pensamentu ku ta krea. Lokual ku mi konsenshi revel'é. Ku mi ta aki pa mi fortuna. Lo mihó ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e calor di sentimento i planta seca otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa abandona mi, nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa cu beyesa ta mi sabiduria. Mi ta comparti mi mundu cu abo y cu nan. corazón na bo servicio y antojo. Una voz me seduce y satura bo mas. Sinti el calor de sentimiento. Y planta seca otro buen ejemplo na. Mi buen amigo no se abandona a mí. Tanta mi instrumento diario de trabajo. La fuerza cu belleza, da mi sabiduría. Y ta compartí mi mundo, guabo y cuna. Iguara, tiguera, amigo, iguara, tiguera, amigo, iguara, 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 tiguera, sí, iguara, tiguera, amigo, iguara, tiguera, iguara, iguara, ta mi amigo nan, ta mi amigo nan, ta mi amigo nan, ta mi mi guitarra, mi pen con mi papel, mi flauta, mi mandolín con mi cuarta, mi contrabajo con mi guitarra y mi coro se porta canta. Ta mi amigo nan, el panadero es drechadó di auto, el cobadó di piki, el montanero, ta mi